Ḥqa, ur k-d-nniɣ ara. Anɛam a tamelḥant. Hedreɣ seg lina nekk d Kahina. Tenna-k ḥemmleɣ Masinisa. Ula d netta iḥemmel-itt. Widak, mačči kan myeḥmalen, myeɛcaqen. Ur d-qqar ara kan teẓriḍ ur yi-d-tenniḍ ara. Ayɣef ur t-id-yewwi ara akka wawal di teqsiṭ? Wanag teẓriḍ ulac acu i d-ffreɣ fell-am. Steɛṛfeɣ yis, twalaḍ ma ak-inin leḥmala ur tesɛi ara tilisa. Ẓriḍ a Nawal, leḥmala n tidet tekkat srid ɣer wul. Uma d agla iḥemmel wul, d ayen i yellan. D awal lɛali. Am nekkini yid-m tura. Aql-aɣ nemyeḥmal. Ur ẓriɣ d akken ur nettemfaraq ara. Ula d nekk ḥemmleɣ-k seg wul, a Samir. De toute façon, ncallah, Kahina nettat d Masinisa, ad teddukel tayri gar-asen, amek teddukel tayri-nneɣ. Am akka d-tenniḍ a Nawal. Ncallah ad neddukel. Ncallah. Ad nɛic tamɛict n lehna akked tayri. Akked waṭas igerdan. Ncallah, igerdan n waṭas xaṭi.